Tutorial cara mengatasi mesin cuci Samsung Eco Bubble Inverter apabila keluar kode error 4C. Pastikan air bisa mengalir nganan kiri. Pastikan connecting bisa buat udah turun ke 18. Kembung dalam sudah mulai muter. Dalam waktu 4 menit kalau temperatur air, debit air tidak terdetek, nanti akan keluar kode 4C. Apabila sudah kedetek, angka error 4C udah hilang. Nah, kalau sudah disampai angka 17 berarti sudah normal. Bisa turun di angka 16 berarti sudah sangat normal.
udah mulai normal. Kerusakan pada saluran water level atau inlet, jadi pastikan secara teliti, cek, usahakan suplai air bisa mengalir kanan kiri tidak. Yang kedua, cek pada selang udara pada water level, pastikan lancar, tidak ada kebuntuan. Setelah itu cek water level dengan cara ditiup, bisa menahan tekanan udara atau tidak. Kalau tidak, berarti kalau tidak bisa menampung udara, berarti water levelnya yang bermasalah. Untuk penggantian water level mesin cuci ini bisa menggunakan water level universal. Ini udah mulai spin. Udah mulai muter, berarti sudah normal. Mari secara seksama, teliti dengan benar agar tidak mengalami kesalahan dalam estimasi. Untuk penggantian water level Samsung Eco Bubble, dan bentuk water levelnya seperti ini. Nah, ini bisa digantikan dengan water level universal yang harganya lebih murah, juga terjangkau. Mungkin mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih.